Marhite-hite gawar ni debata ama, dohot gawar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gawar ni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehova, ninna ibanado, haholongon sa liling-liling na hubahin makahulongiho, di baheni, hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Salehon jalapahot mahami roha sisongoni. Ramoti maakan aposom maradopon pangusung ni sibulis. Asa malua na sida siyan pangujunan, dohot siyan biar ni roha. Hodo totong haposan, dohot partano batoan nami. Sa ito gumahami di dalan si dalanan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tanghion hamong ma patik ni debata di mingguon imanatar surat 5 Musa 10 ayat 12. Noaik pe ale Israel ahado na pinangido ni Jehova debatam sian ho da asam hal habiaran ho tu Jehova debatam jalam marparange ho di saluhut dalanna huhut marroha haholongon mida ibana dohot mangului Jehova di Batam. Sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem. Sangoni masahatna atong rak mangidogogo mahita law mangulahon na hobar tu patiknay. Ali Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen.
tatapoti madosata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doa sini roham di saluhut hami halak berdosa. Alani ido, ubahin nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami, tung najojo do hami manipil sian akadalanmu nabadia saungon biru-biru nalilu. Seunak pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang dihalom mohon roham hamateni akka perdosa. Alai hamu bau ni roha do lomo ni roham. Asa mangulu. Sesa masa luhut hage duhon nami, dohot pangalasion nami. Marhite-hite pangulo nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panindangion, dohot hagogo ni to di porbadia, asa tarapul situ turohan nami majoho, asa patun, tigor jala daulat hami mangalo, bahin hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringot tu hasisani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahiho ahu marhitesian akka dosam. Jala nunga dilojaiho ahu marhitesian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manelisay akka pangalosyon. Alani hadirioku, jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidebata nadigijang. Amen. Epistel hita minggon imanatar surat Kolose 2 ayat 6 sahat 10 sia tajahama margati sore. Onpe songon pajakonon muna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Gabe marurat jala pina uli-uli mahamu di bagasan ibana. Togu hapor seaon, hombartu na idahjahon tuhamuna, lumobi mahamu maroha mauliate. Jaga mahamu, sotung diagodeba, hamu marhite-hite hata, bisuk-bisuk dohot hata lesem, naso maripola, hobar tutona-tona ni jolma, mangihuton sisia-sia ni akahasianganon, dada mangihuton Kristus. Ado maringan sandok gok ni hadapayat marupahon daging. Di bagasan ibana saluhut nang tuhamu hagugukona. Ibana do ulu nin masa hamuliaon dohot panggonggomion. Laos di bagasan ibana dohamu tarsunat. Dada binahe ni tangan. Laho mananggal pamatang namadaingon. Binahe ni parsunaton nasian Kristusido. Akhirap tertanam dohamu dohot ibana, dinatar didi hamu, laos di bagasan ibana dorap, hamu di pahehe, dinagabi porsea hamu di hagogoon ni debata, napaheheon ibana sian akka namate. Asa hamu nuaing mati di bagasan akka panglosyon, doho di bagasan sibuk na sotasunati, rapon ibana dohamu di pahehe, dengan sia-sianay nasa pangalaosyota. Di sesado surat ni tangan ni nadop pakitay, ima akka patik na maralohon hita, di padaw doi di lohoton tu silangi.
Ipupusi doa kahamuliaon dohot panggogomion. Patardo di patutodohon nasida, di pabakon do nasida natalui. Onpe unang madihumi halak hamu sian si panganon manak si inumon, manak si ala pesta, manang poltak ni bulan, manang ala ni ari sabat pe. Alinunia kananang rodoi, alai Kristusido na punabadan. Tung unang mahamu dilesem-lesani halak, nagiot paula-ula naserep jala sumoba aka suru-suruan. Di tengah-tengah do nani idana di bagasan todina, paniburnang ni roha-roha ni dagingna. Alai dang dipasigatungi ului, aisiani lamagodang marguru tu debata sandok pamatangi, na nirupan jala pinadomuan ni karurat dohot ihot. Ima sahatna, martua doakan atau mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen.
hati dakon maha porsiautai, songon na hati dakon nidongata saha porsiau disadok pertibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na temo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tibuhon ni si Maria, nagabe-gabean santon di porbadia, andora sabuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panghuman ni selatus, na mate terpajal do imana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pergogo na suatu dosani, disima ibana pa mamula sogo tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akan na badia, dohot desan di dosa, dohot dihatai na mendok, mulak mangolu sogo daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegi matiting na masa dohot naneng masa di huriata di bagasan saminggon. Minggu tanggal 24 Juli 2022. Ia guar ni mingguta sadarion ima minggu paunopon dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta debata na setia di bagasan holongna. Na parjulu. Pilihan khusus tu tahun kesehatan distrik. Sesuai tu surat na sian HKBP distrik Walu, patu paut tado papungu pilihan tu khusus tu tahun kesehatan distrik Walu di parmingguan manogot arian dohot botari di patu pamai di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022. 2. Pesta Gotilon 2022. Pinangido tusude ruas. Naso mangalunasi lelang dohot janji iman. Asa tapasahat masaluhuna tu rekening panitia manang tu bendahara huria. Nomor 3. Pertanyaan wilayah. Huria patupahon pertanyaan wilayah di setiap hari Jumat. Nagabe tuan rumah di pertanyaan wilayah di hari Jumat 20 Juli 2022 ima wilayah opat. Jadwal pertanyaan buima tabereng nadong di warta jemaat. 05 Dewan-Dewan 05 Dewan Koinonia 05 titik sada seksi sekolah minggu. A. Di minggu tasadarion 24 Juli 2022 nunga dipatupa ibadah sekolah minggu secara tatap muka siantek anak sekolah minggu TK kecil dohot TK besar. Napa duahon di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022 nama dohoti ibadah sekolah minggu secara langsung ima anak sekolah minggu kelas besar dohot kelas kecil manang TKA TKB sada 2 tolu opat dohot 5 onom 05 sada titik 2 seksi remaja. Di minggu sadarion di patupado parmingguan ni seksi remaja pukul 7 1 pukul 8:30 di gedung fasilitas lantai tolu 2 ruangan. 05 titik sada titik tolu seksi ama. Sesuai tu rencana kegiatan perayaan HUT
RI napa 77 tahun. Sehubungan tuaka rencana manang perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia napa 77 tahun. Tabegema no duksai titingon panorangion sian aka panitia. 05.2 Dewan Marturia. 05.2.1 Seksi Seding. Sesi Seding patupahon kebaktian di hari Sabtu tanggal 30 Juli 2022 pukul 10 siawib manang jam 7 borngin. Tusude pedagang dohot pekerja terminal kaum marginal dohot jemaat na tarjo tu pelayanan sending asa Roma madohoti pertangyangani di patupa di ruang ibadah gereja titingoma sebagai undangan. 05.3 Dewan Diakonia. 05.3.1 Seksi Pendidikan. Sada PAUD Terang Kasih. Kegiatan belajar mengajar PAUD Terang Kasih nunga dimulai di hari Rabu 20 Juli 2022. Tusude ruasta nanang mendaftarhon akai na kota Pauputa boido petotong di jalo pendaftaran siswa na baru. Boima dihubungi inang nyonya namaban Rista Boru Pakpahan dohot nyonya Siahan Riana Boru Nainggolan. Nomor 2 bimbingan belajar. Huriata KBP Pasar Minggu membuka bimbingan belajar tu kelas 10 sada dohot kelas 12 SMA. Setiap hari Sabtu pukul 1 jam 11 WIB. Inganan gedung fasilitas lantai tolu mulai marsiajar 6 Agustus 2022. Pendaftaran boima dihubungi seksi pendidikan CP Botor Siringo-ringo nomor telepon 0822 9969 2028. Jala bimbinganon gratis tusude aka yanak kota nama dohoti. 06 dana nasorang. Nunga sorang dana bawa di keluarga Henrico Yan Putra Sinambela Inatai Oktaviani Boru Hustasoit di hari Kamis tanggal 7 Juli 2022 nama ringanan di Jalan H. Saibun nomor 42 RT 04 RW 0 Sia Kelurahan Jati Padang Pasar Minggu wilayah opat dana dohot natua-tuana di Bagasan Hai Pason. 07 Jemaat Napida. Mulai sadarion tanggal 24 Juli 2022 nungapida keanggotaan jemaat keluarga Musa H. Butar-Butar SH MH dohot Inata Ajeng Boru Simangunsong dohot 2 danak. Alamat Gang Mawar Tanjung Barat nomor 27A RT 03 RW 04 Pida Tuha KBP Pila Duta Resort Pila Duta Bogor Distrik 20 Alu Deboskap. Warta nasoni jahahon dohot titing namasa di Huriata boima tajaha di lembaran nadong di Hitabe. Songonima titing di Bagasas Sadarion mau lihat ya. Saunari pasahat tamima tu panitia Hari Hut Republik Indonesia.
Shalom. Yang saya hormati maaf saya bahasa Indonesia. Yang saya hormati Amang Pendeta Matiar Sitorus, yang saya hormati Inang Situa dan CS Inang calon Situa, dan juga saya hormati Amang, Inang, Naposo semua yang hadir pada saat ini, dan juga yang ikut live streaming di rumah masing-masing. Di sini saya mewakili Panitia HUT RI yang ke-77 HKBP Pasar Minggu akan menyampaikan beberapa rangkaian dan kegiatan dari peringatan HUT RI ke-77 di gereja kita ini. Adapun tema untuk perayaan HUT RI kita ini adalah karena pemerintah adalah hamba Allah untuk kebaikanmu, yang diambil dari Roma 13 ayat 4a. Adapun kegiatan yang akan dilaksanakan antara lain yaitu 1. Kegiatan Prahut Republik Indonesia. 1. Pertandingan catur untuk pria dan wanita. 2. Tenis meja untuk pria dan wanita. Dan yang ketiga, lomba senam tobelo untuk grup yang akan diadakan tanggal 13 dan 14 Agustus, yaitu hari Sabtu dan hari Minggu, di ruang RSG dan gedung fasilitas gereja kita. 2. Kegiatan saat HUT RI tanggal 17 Agustus, yaitu kita upacara dulu, habis itu nanti ada lomba. Adapun lombanya buat anak-anak sekolah minggu, itu ada lomba puzzle, yaitu untuk anak-anak sekolah minggu dari umur 4 sampai 6 tahun. Terus ada lomba makan kerupuk untuk anak umur 7 sampai 9 tahun, dan ada lomba bawa kelereng dalam sendok untuk umur 10 sampai 12 tahun. Kalau buat remaja sampai dengan lansia, kalau yang wanita ada lomba memasak. Temanya nasi goreng merah putih. Ada lomba makeup tanpa kaca, yaitu per grup, satu grup itu 2 orang. Terus lomba makan kerupuk, kelereng dalam sendok, dan estafet air, satu grup itu 5 orang. Kalau buat pria, ada lomba sepak bola berpasangan, balap karung, dan makan kerupuk, serta estafet air juga, dan masih ada lagi lomba-lomba yang lain. Terkhusus buat ibu-ibu sosialita, ada juga lomba TikTok. Peserta lomba ini terbuka untuk seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, mulai dari anak-anak sekolah minggu sampai dengan lansia, tanpa ada biaya pendaftaran apapun atau gratis. Kami mengharapkan partisipasi dari seluruh jemaat sekolah minggu, remaja, Naposo, Ama, dan Inang, semua untuk ikut perlombaan dengan cara mendaftar melalui Panitia Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke Amang Victor Sinaga dengan nomor HP atau WA 0812 8107 6015 atau komisaris seksi AMA di masing-masing wilayah dan ke Situa di masing-masing wilayah. Demikian sosialisasi ini, kiranya Tuhan Yesus menyertai kita semua dan memberi berkat kesehatan agar kita dapat bersama-sama memeriahkan HUT RI ke-77 di gereja kita ini dengan penuh sukacita dan hanya demi kemuliaan nama Tuhan Yesus saja. Amin. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Horas. Tabegi maede puji-pujian sian korlansia.
Marede hita siya bukede, 150 asa doho persembahan perjodoh do paduahon. Tuhan
tangi onot tamahatan debata martangi yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangramoti akate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan goarni Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Hatan di debata nanaeng marsaringar di minggutta sadarion imasian Hosea biduna parjolo mamuka san ayat 2 sahat tu ayat sia ta payut-yut mamang inang di bagasan rohatabe songonom mahatan di Tuhan. Mula ni hatan ni Jehovah mar hide-hide si Hosea ninna Jehovah ma tu si Hosea lau maho buat masada boru-boru si babi jalang donaka tubuni si babi jalang ai sai tidak dati isini tanoido marmainan marbalik sia Jehovah. Jadi lau ma ibana jala dibuat ma si Gomer boru ni si diblaim gabe-gabean mana sida jala ditubuhon di bana sada anak dungi dulu Jehovah matu ibana jauh magwarna si Jezreel ayo nari marlulu mau diaka utang mudar ni si Jezreel tu pinopar ni si Jehu jala au pasiapon harajau ni pinopar ni Israel. Jadi di hari nasa sadai ponggol honok kuma sior ni Israel di rura Jezreel. Dungi gabe-gabe yang musema boru-borui jala ditubuhon sada boru. Dungi dirok Jehovah matu ibana jauh ma warna nai sohi nasian aidang be marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel manang marpamuate rohaku tu nasida alai marpangulahi marohaku anggo tu pinopar ni Juda jala paluoku nasida marhide-hide Jehovah debata nasidai alai dang paluoku marhide-hide sior manak podang manang hamusuon manang hoda manang jolma parsi hudul pe jadi dung sirang susu nai sohi nasian gabe-gabe musema boru-borui jala ditubuhon sada anak ayak na parpudi. Jadi ninna Jehovah ma jauh ma guarna lo ami aidang bang sokku hamu jaladang hamu napuna au itak ni masah ni turpuk jamitatai niulak ko masalai horas madihita saluna salam sehat madihita sudina dihamuna akka dongaku saha porseaon di bagasan sada goar ima goar na sumurung goar ni Tuhan Yesus Kristus songon asing turpuk jamita na tabigion alai nanaeng oddol hononna masai oddos jala gomos ia turpuk jamitaon oma gobaran holong nirohan je batatu bangsona
Asa unang mago bangsona ala ni dusaing. Ay jujut dusaido gabe sikak mabarbar niak ka hamaguan manang hasusaan. Ido bani dokod di rom ono mate ay 27. Ay upa tinuhar dosa do hamatian. Alai adong kopi uduna. Alai bahasa-bahasa ni debatado hangoluan selilinga. Ubalga do holong ni debata sian rimasna. Ima nata bereng nata ide siya turbo jami taon sai diadju sai marpangulahi rohan debata tu bang sona anggiat bang sonai unang adong na mago unang adong na hona uhum nakpe say tidak dati do berdosa nakpe say diulahi do muse alay ang ko debata song nedok na idote Hesekil tul-tul ay sa pulsada tung na solomodor hakumida hamatian ni parjahat soikon hamumula nga ido ang ko debatate dang lomorohan debata mida hamatian ni parjahat. Tolong ditampilkan dulu multimedia Hesekil tul-tul ayat 10 sada imana do nakingani Hesekil tul-tul ayat 10 sada alaina lomoro rohani debata mida pertobatan ima berek kamu nama sabil mari bagasar rohana dang lomoro rohani debata mida hamatian ni parjahat alai hamumula ni parjahat itu sotung magoin orang tua ni sotung hona uhum alani do dibaen disuruh debata si Hosea songon gobaran marsari pehon si Gomer setabi ima buru-buru si babi jalang manang di dok masonar goron orang sundal alayang ko debata sona talokin nakingani marpangulai rohana belgado kolong ni rohan debata ido bener kon ai songono do kolong ni rohan debata di portibion pola do anak nanda sedei di lehon asa unang mago ganup na porsia di bana alai asa hangoluan na seling-ling na dizolmai unang adong nian namago alai sonak seribu-ribu manian napa duahon amang inang nataberek siat turbu jamita tahun ima unang tatoison tiki parasian so natarokin nakian sai marpangulahi do rohani debata tujol mai tu bang sona alani sotuk salpu tiki parasian selai sotuk salpu sotung julu salpui adong ke dete tahe nomor 3 dete he tai dia majo nangin tete tolong multimedia tampilkan 352 ayat sada sai pasia Tuhan Yesus sotung jolo salpu tiki parasian adong kan nunga tiki parasian sotung jolo salpu tadi majo dohot ate satu ngasuara mate nangek majo tabain dungilau tu tiki parasian ini bagugu mau tikate tolong dulu inang musiknya alai satu ngasuara mate tadi hon nangit pasti orang nangit
tu bagasan rohani sai mai Yesus bege panutunai pagogo nu pasia Tuhan Yesus Tuhan itu rohami nungatiki parasia sotung jolo salpui songon na di patorang di turpu jamita nata bigin akingani mangaju de bata di haulongi do bangsonai nakpe di bagasan dosa bahkan disuruh naposona nabi Hosea laho pawa tuduhon holong irohan debata si Gomer pardusai oli maininna bay may gabe saripem jala tubuhan anak gimana tubuhan burung takas nak kini ben siya kagorna. Jadi intini jamita tahu namanginang sotung jolo salpu ima tiki parasian. Di partikianon guranggo aka namangela-ela jolma asa diulaka dosa naso di halomohon Tuhan termasuk permainanon jadi jami todong dia raut tu permainanon partodion termasuk Israel lah dulu marsoba tu gana-ganan marsoba tu gana-ganan permainanon partodion marbalik tu sobaon dilului pertahanan di badan ilmu monete pertahanan di badan permainan partodiodoi kekuatata di Tuhan dote amin dan alana ilmu pertahanan di badan salpu doi tersubang doi hona patangat doi senjata makan tua domusei tutu doi tutu alayang go namar Tuhan nama ngoloi hatani Tuhan ido na hot rodi saliling nililing na ido na sonak soha ribuan alani toktong maita tong marningot soni gudang gotong na marmainan tu teknologi sahira umargan nama teknologi sian hatan debata uludo molo lau tu gereja tinggal HP na yulak kodo mulak alai molo tinggal bibel yulak kodo mulak dak pola yulak kon jala sonido sipata doda molo tu bandara dan ulu terlebat percepat inna mangon alai molo tu gereja tolema patik gope inna tolema
tang yang baga-baga rupenna. Jadi unang alan yakka kesibukan na di Portibion gabe tading hatane de bata. Termasuk nak yang marmainat tu teknologi. Hulu nama holan handphone naina ma di pabereng-bereng danak igora omakna ahame dokon. Entar igora muse tok marmainat tu teknologi handphone nai. Tongi dokon entar igora muse anak ngaina ma manonggak omak nai. Apa sih mama ini? Panggil-panggil meluluin na. Siga alani marmainat tu teknologi. Ala marmainat tu teknologi. Jadi naing manya tabay ni dalan lao pajonok ko diri tuduhani. Amen. Ikonino natikos. Ayulu dutok soni yakka nomor keluarga. Saja budo. Alai sakem ponon na mebain. Lupa aja dahatain na. Sakem poni. Marmainat tu teknologi. HP alani malas na donaing tulis 1 meter tu kamar ri inatai mana paling daw ma oba 1 meter. Alenga marmainat tok tu teknologi. Dilalapi, dililiani. Alani marhite hatan de bataon. Tu hatan de batama hita. Marsi hohot. Salai tu hatan de batama hita. Marsi hohot. Ai hatan de bataido. Halomoan ni roha. Rodo Tuhani songon na rokod di turpu jami taon. Dang mangasaho pudang. Dang mangasahon huda. Alai mangasahon halabohon. Mangasahon dame. Hidupan na ipangido. Say mula manian parjahati. Tumari kodalan na roai asa unang. Magui bana. Napa 2 hon. Nanek tabereng siat turpu jamita tahun. Na sojadi be adong. Dingulu ni hita akanong madai. Berkat. Basa-basa siat debata. Na sojadi be adong. Ima. Debata kanak-kanahan. Adong gobe amang inang. Saya unang beadong. Ali ulu do ibain ijabuna tano 10 kilo. Hipel. Ai sadia diningon. Sakuburan ni upungami din na. Jadi marhagugudo haonin na dia do karyon. Tano si 10 kilon. Ayaman yang hagugunin na roha. HP Roma paupuna na badal. Ibu taha martil sarsar. Jadi dang adong haguguning. Terbukti sarsar lo. Alayang ko Tuhani marhagugun. Amin. Marhagugun. Hot. Jala. Holat Tuhani do na wipa lok kita. Anggone Portibion. PHPD. Pemberi harapan palsu deh. Sonero nete. Salpuluh sudah.
Jolma pe salpudo. Jabatan pe dia do jabatan non. Amanah don. Dang dawu salah guna honon ate. Dang dawu salah guna honon amanah dui. Alani holan hatan de batado anggona hot. Ima sonet onei je saya opak pulu ayat welu. Nunga malos bunga-bungai, nunga merus duduti. Alayang ko hatan de bata hok doi rodi saliling ni leling na. Akan asingi tabereng go ba ngalau dah ba upungi si tarihain na bah apa na tuari do be amira meridi sungai na itu tong bah ngalauin na apa na tuari do be rak meridi di sungai mama desa-desa jadi dangarong nahot hatan itu hani do anggo nahot di parungulun ni jolmai alani sotung hita marmainan alai tu hatan ni batama hita marsihot songon na binang ido ni epistel naung dijahani inak situ nak ingani marurat jalamar parbue di bagasan Kristus marurat jalamar parbue di bagasan Kristus Kolose 2 teh ayat 6 sampai 10 sia. Di sini kita marurat. Boha molo marurat kita Tuhatan debata. Kuat kita manginang kuat. Alai molo so marurat kita Tuhatan debata. Holan ro asam murat ngabitor si Teresa teh. Holan asam murat ngabitor dia do korring. Abung buana mauninna, buat sampai korroa samuratoninna. Habe holan, alai molo marurat Tuhatan de bata. Sih biaran inna. Apalah sahiti, paling liling 5 hari melu binna. Pos rohana tu, alang ngamarurat Tuhatan ni, di bata ngamarurat. Dang murah-murah medili. Dang murah-murah stres. Ima hasurungan ni nama rurat Tuhatan lebata. Alani ma amanginang marsihohot mahita di bagasan Kristus. Unang bemar mainat tu pertibion. Alai fokus ma Tuhatan lebata di bagasan Kristus. Tabaju salanai detete 177 saya mulak ho nalau jalangi tolong nangek jo baju inang aneh dir goreng organ neng 177 tolong multimedia tampilkan asa songon na santai hita nomor minggu na teh santai le tabah hapor siao. Tadi homa nangit satu nga suara. Iboto do dalam mulak, iboto ima hatan ini bata, nama rodolan tu Kristus.
Ido dalam mulak. Songon ido amang inang na di hari minggui. Tapi giru jamita nama sai luar biasa. Jamita na di hari minggui tanggal 10 pitu. Adong kope hamu na marningot jamita na di hari minggui. Sedia tuh jamita tanah di hari minggui. Seminggu do peu nak terlupa hamu. Molo hepeng dang lupa teng. Ate nang. Molo hepeng jarang ko lupa. Sian Lukas bidu 10 sia. Taringot si Sakeus namorai. Ipatu toru dirina. Turun ibana sian heu kala-kalaing. Turun ibana sian kijang, turun. Idapoton Tuhan Yesus, turun. Namorai. Ihaporsai Kristusi. Idapoton Kristusi. Jala Tuhan ipe las rohani Tuhan. Lao Tuhani madapoton tujabuna. Selamat ma isini jabulin na. Ai pang isini jabuope tonggo pinopernisi Abraham. Mau lihat madingot tamulo ape. Selamat ma isini jabuon. Ai pang isini jabuope pinopernisi Abraham bo selamat. Jadi tapi turu mahita sian hagi jangon ni pikiran madapoton Tuhani ay madapoton Tuhani ikon toruk ni rohado ay Tuhani pe toruk lorohana sagaru tu parjahat naung mangalabang ibana di Lukas 23 ayat 34 ayat Tuhan Yesus aliyamang mar pamuati marohami dan sida. Aidang di foto nasida ngamudar sudeon. Sakit seluruh badan, panas. Alai naharuar itu. Lukas 23 ayat 34. Ya Bapa, ampunilah kesalahan mereka. Sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Labok kayak mana na juking, labok man to. Dia tu jukingnya teh. Jol mah do juking teh. Anggo tuan do saya na laboki do. Asa ta haporsiai, asa ta jakon. Tuhan na laboki. Nanaing peluh kita di mana rotu portibion. Nanaing mamasu hita di mana rotu hasianganon. Ido amanginang. Nanaing taingot. Jala namar gereja pe ba unang biadong akka hosamate late namar Tuhan dangadong cocoki dangadong domui namar Tuhan ima ikon rohana masih holongan rohana masih juan jadi adonggo di Yohanes 10 ta buka majul nangi ate Yohanes 10 lek toplopat idok disi patik nai baru ma hulehon tuhamu asa masih holongan hamu songon auna makolongi hamuna. Tuhan memberikan perintah baru supaya manusia yang satu dengan yang lain saling mengasihi. Ai dihukumi holong itu godang dosa. Sada Petrus opak dete walu te ide hamu. Sada Petrus opak walu dihukumi holong ni roha itu godang dosa. Adong jolman wengon na somar dosa. Dang adong be. Irbane do molo toberu.
nang pat nang mata nang pamangan marsalado di imani eter kontak kote kalau memang itu nak pak nang mata nak pamangan luhut itu alanita molo taulahon holong dihukumi do dusai adongo tong hatana kan dang asal hata-hata ni perjami dalai di sada Petrus 4 doi ayat welu sai di pasu-pasu Tuhan mahita amanginang lau mangulahon hatana tahapor siai mahatan dipata natabigi harienon 2 minggu nai tinggal honot tama bulan Juli masuk nama bulan wah sasatok kedua teh tuturo mana dong sasatok kedua pe jadi sotung luangak kita hidung saya teh sotung luangan huhuta ingot akka hatani Tuhani ai holan hatani Tuhani do sitio pun nahot dena parpudi mohon tolong ditampilkan poda 10 tolu ayat 10 tolu ope perlu do sipa husor-husor nate poda 10 tolu ayat 10 tolu molon rak maju ita majahau nate poda iya nai tori manangise naso parduli maruli upa alai nama kabiari hatani Tuhani nama kabiari Tuhani maruli upa jadi jalot tabido upata sia Tuhani dak sia portibion alai sia Tuhani poda 10 tolu ayat 10 tolu murai ngoton jaladang maol ulahonon murai ngoton jaladang maol ulahonon ayah hamol li ulahonon ate so namar porang isuruh kan namar porang isuruh alai mangulahon hatani Tuhani jadi di pasu-pasu Tuhan mah kita amanginang ngata bikin akingat jami tamingun asal pui pete margurasa do tu bagasar rohaing sedana morai tursian hidupanna sampai sonari saya dingo ala batak kon hau ni gala-gala pajak kita ni sisa keusinna manang tudi hamulau saya boan ma guar ni Yesus itu tongate itu kan hau ni gala-gala pajak kita ni Sakeus manak tudi hamulao saya buan ma guar ni Yesus ala guar ni Yesus itu keselamatan selamat do halak nama buan guar ni Yesus jadi di pasu-pasu Tuhan ma sudena kita amin martangyang kita mau lihat Tuhan di pasak roh nami Tuhan di minggu nami sadarion tung mau lihat gudang go Tuhan sebahonon nami siala seluhut naso masyari holong ni roham saga rujol mapardosa diha holong hiwasa mu barohana Tuhan alani ma Tuhan bisan sari-hari dope tiki parasiani saya takas sama Tuhan pasu-pasu kami marhite-hite hatami asa ingot kami di hatam nama nabor-nabori hapor siaon nami bi asalam marurat kami di bagasan Kristus
songon ni dok ni episteli. Jala di minggu namion mauleate rohanami. Di bege hami edde ni akka na tua ni huriam pungal lansia. Na holan na pawoto hodo Tuhan. Dang na tutu alai na tutu ima hatami do Tuhan. Na hot rodi saling liling na. Naneng mula beben nok kami Tuhan. Juluan ni mahami di dalam sonang suhari beribuan. Huwa kami ma di tangyang nami. Aka namar karejo di hari marsogot. Satu hari naneng ro dongani nasida. Parbisuki asa tuntas karejona diulahon. Sonia ka namar sikola ajar-ajar Tuhan. Asa boy di huton. Asa boy di pasidung. Akka perkuliahanna, akka persikolahanna. Nanaeng bohal di nasida. Dinanaeng mga luluy akka pernguluon. Tuaka tikinaro. Alani parbisuki maka nakarijo. Nang pe akka namar sikola. Songonima naung lansia, naung sudah gugu, saya homa madongani nak penasida di jabu, asa totong marlas niroha, sonang so hari beribuan. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amin. Ta puji ma tuhata, marede mahita, huhuma ta pasahat, peliata.
Martang yang nama hita pasahaton peliata tu de bata. Ale de bata manami na di bano gijang hodo haron ni saluhut silele na denggan dok nasa ulibasa na maulitus. Upasat tami masya na dilomi tu hami pelian nami tu ho. Saya jalo mai gawe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar siak kami pelianon pati bulon harajamu di tengah-tengah negeriam dok di pertibion buhai marhanami marhide-hide tordim asalam utadahami kurang ni silelami tu hami asalam girgir hami madok mau liate tu ho marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di bano gijang, sai pinarbadia ma gawarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malamoni roham di bano tongosong na di bano gijang. Leo matu hami sadarion hanguluas siapari, se sama dosa nami sama panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tu hami, unang hami togihot tu pangujunan, Palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di soldakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhon madamena tutol di munabi. Amin. Horas madita saluna salam sehat.